Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fi kitabil azim, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sayati ala ummati zaman yuhibbunal khamsa wa yansawnal khamsa." Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah, wa yuhibbunal mala wa yansawnal hisab, wa yuhibbunal khalqa wa yansawnal khaliq, wa yuhibbunal qusur wa yansawnal qubur. Wa yuhibbuna dzunub wa yansawna taubah. Sininna tama-tama lebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng. Natopada engkasi hadere karena kecintaan kita kepada agama kita, terlebih khusus kecintaan kita kepada organisasi kita, Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng. Makkotoparo paimeng salawa enrengnge topa mappassalama rikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alena Ibu Ketua Muslimah NU denre makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengangkat derajat kaum Hawa, yang telah mengangkat derajat kaum wanita. Dan memang seperti itu. Nasaba magai, wettunna zaman jahiliyah, zaman pra-Islam, zaman sebelum Islam, iyatu makkunraie de'ga siseng-siseng angka-angkana. Iya. De'ga siseng-siseng angka-angkana. Magi wakkada de'ga angka-angkana sininna tomatoa malebbiku, bahkan mancajiwi siri tempona zaman jahiliyah, zaman, istilahna tu makkeda zaman kebodohan. Iyako engka riolo tau jajiang makkunrai, itu ada riwayat, dia kubur hidup-hidup. Nasaba mage mancajiwi siri ri pallawangenna keluarga, mancajiwi siri ri pallawangenna keluarga ri tengngana masyarakat, iyako engka tau jajiang makkunrai ri tempoero. Sejak datangnya Islam, engkani Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti yang disampaikan Ibu Ketua Muslimah NU, Nabi yang telah mengangkat derajat kaum wanita. Hingga pada hari ini, wanita bebas bergerak, wanita bebas membuat pengajian, wanita bebas melakukan, apa namanya, acara majelis taklim dan sebagainya seperti yang kita lakukan pada kesempatan hari ini. Alhamdulillah. Jadi sipatu itu massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Makhluk riasengnge rupa tau pada-pada idi, Nawerengngi tu Puang Allah Ta'ala siddi pakkakasa ri lalenna aleta, watakkaleta yang sangat berharga. Iyanaro yasengnge ati, hati. Iyanaro atie sininna tama-tama lebbiku, ada dua potensinya. Yang pertama, ipakei mappoji-poji, wedding ipake mappoji-poji, wedding to ipake maccacca. Iyako engka aga-aga napoji atie, napoji tongettu. Yako engka aga-aga nacacca atie, nacacca tongattu. Iya. Iyanaro sininna tama-tama lebbiku, sarekkuammengngi iyaro pappoji najamae atie de naipatatteppa sala, napalengkakengngi si Puang Allah Ta'ala akkaleng untuk ipake timbang-timbangngi iyaro pappoji najamae atie. Iya. Aja naipoji silawa-lawana agaga. Napalengkakengngi si Puang Allah Ta'ala akkaleng untuk ipake pikkiri-pikkiriki pappoji najamae atie. Di samping akkaleng iya engkae napalengkakengngi Puang Allah Ta'ala, naweressiki Puang Allah Ta'ala hidayah berupa agama-agama selleng yang berisi aturan-aturan, yang berisi norma-norma, yang berisi aturan-aturan iya weddingnge ipigau, iya de'e nawedding ipigau, engka maneng ri lalenna natoro ri lalenna agamata. Iya. Iyanaro sininna tau matoakku, iyako tu mabbicara ri tujunna pappoji najamae atie, engka denre haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam urampengekki maddiolo. Ini semacam pandangan masa depan, semacam ramalanna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga napuada Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makanya Nabitta, "Sayati ala ummati zaman." Engka nengka siddi wettu matu ummakku. Yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa. Napojiwi limae agaga na de natakkalupa pole ri limae agaga. Nabitta sendiri pauwi. Yang pertama naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah." Yang pertama inaritu pappojinna lao ri lino natakkalupa lao ri akhira. Iya. Kemudian yang kedua, "Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab." Pappojinna lao ri waramparangnge natakkalupa makkeda iro ko sirimunrinna Puang Allah Ta'ala engka yaseng esso hisab. Kemudian yang ketiga, "Yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq." Pappojinna lao ri pancajinna Puang Allah Ta'ala natakkalupa makkeda niga pancajiwi. Kemudian yang keempat iyanaritu, "Yuhibbunal qusur wa yansaunal kubur." Pappojinna lao ri bola cinampe'na makkokkoe natakkalupa lao ri bola kibburu'na. Kemudian yang kelima, naseng le malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka to nengka siddi wettu matu ummakku, "Yuhibbunas sunub wa yansaunat taubah." Pappojinna lao ri dosae, pappojinna mappigau dosa, natakkalupa millau toba'e. Sikira-kira sininna tau matoa malebbiku, iye haddesana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pandangan masa depan Nabitta sallallahu alaihi wasallam penting untuk diketahui, kemudian dihindari, sarekkuammengngi tannia idi umma yang dimaksud oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Penting untuk ininiri, sarekkuammengngi tannia idi natuju iyaro ramalanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama denre makkeda Nabitta, "Yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah." Pappojinna lao ri lino, natakkalupa lao ri akhira. Iyaro sininna tau-tau malebbiku, ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam nakkalebbarakengngi iya linoewe. Nakkalebbarakengngi iya linoewe. Cinampe, yarega macawe, onro cinampe'na, onro macawe'na, batena Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkalebbarakengngi, padai laona siddi tau mallaleng musafir. Mattangangngi ri lalenna allalengenna lao ri siddie wanua iya melo'e natuju, natakko engkai leppa cinampe maccino-cino ri yawana aju-kajungnge. Iya. Leppa cinampe maccino-cino ri yawana aju-kajungnge. Iyaro wettunna cinampe leppa ri yawana aju-kajungnge, iyamiro akkalebbarakenna angkangetta ko lino. Iya. Iyamiro akkalebbarakenna aleppangetta ko lino. Iya, nasaba magai engka wanua melo ituju asli, iyanaritu wanua akhira. Iya. Saupuru'e, Saudakka tu melo sijokka lao ri wanua iya mamattoa melo ituju inaritu wanua akhera. Jadi cinampa macawe. Iya. Makanya sangat rugilah manusia, apalagi ko atanna Puang Allah Ta'ala engkai macculi-culaiwi linona, makkotoparo melupakan akhiratnya hanya demi mengejar dunia. Iya. Isininna tamu-tamu lebbi kumana anrangi sila sellekku engke hadir. Kemudian yang kedua, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab." Engka to nengka siddi wettu matu ummakku napojiwi waramparangnge, nasaba pappojinna lao ri waramparangnge, takkalupai makkeda engka matu yaseng esso hisab. Iya. Hari perhitungan, apparessanna iyaro. Iya. Sininna tau-tau malebbiku, memessa, de'gaga laranganna ri lalenna agamata tu untuk massappa waramparang. Iya. De'gaga laranganna ri lalenna agamata untuk mappasipulung waramparang. Tetapi iyami nawanti-wantie ri lalenna agamata sarekkuammengngi aja kamma nasaba pappojitta ri tujunna waramparangnge sehingga segala rupa cara ipake untuk lolongengngi waramparangnge. Iya. Segala rupa cara untuk ipake lolongengngi ero yasengnge waramparang. De' naipaduli makkeda hallala ga, hallulu ga, de' ga nahallala. Iya. Yola maneng. Iya, yang penting yappunnai yasengnge waramparang maega. Yang penting pasipulung yasengnge waramparang maega. Iya. De'gaga tu laranganna untuk sappa dalle. Iya. Termasuk wedding tapodang ambo anakta yako lisuki matu. De'gaga laranganna. Sappa dalle mega, sappa waramparang mega, tetapi siddi tawanti-wantiangngi ambo anakta sininna tau-tau malebbiku. Sarekkuammengngi aja lalo kasi napakangkai agaga de'e nahallala lettu ri bolae. Iya. Aja napakangkai agaga de'e nahallala lettu ri bolae. Sarekkuammengngi idi bainewe, makkotoparo anak-anak'e, tidak menikmati hal-hal yang tersebut. Iya. Apa dampaknya sininna tau-tau malebbiku, yako iyaro agaga de'e nahallala lettu ri bolae, bahkan sampai dimakan oleh anak-anak kita. Engka siddi pappaseng makkeda aja tamminasa, aja tarapangngi decenna wija-wijatta. Yako iyaro agaga de'e nahallala simata engkai panrengngi wija-wija. Iya. Aja tatajengngi decenna wija-wijatta. Yako iyaro agaga de'e nahallala simata engkai ipanreng, ipappakeang, ipinungeng wija-wija. Jadi, di sinilah fungsi ibu-ibu, fungsi istri senantiasa mengingatkan kepada suaminya. Saba cobanna loki ma majelis taklim, makko ipaccitoi lakkaiye, makanja to, tapi engka to jama-jamanna lakkaiye, tarre nurusu jama-jamanna. Iya. Di sinilah fungsi kita sebagai istri. Iya, engka mupa lakkainna makkukkoe, taparingngerangi lakketta. Sarekkoammengngi napakangkai iyaro agaga hallalae ri bolae, naniniriwi iyaro agaga de'e nahallala. Iya. Itu salah satu akkebatena yako anu de' nahallala. Aja tarapangngi decenna wija-wijatta. Kemudian selanjutnya sininna tau-tau malebbiku. Iyaro matti esso ri monrinna pakkutanana waramparangnge engka tu dua. Engka dua pakkutanana waramparangnge. Yang pertama, itanaiki matu okko esso ri monri makkeda pole tegai mupoleng iyatu waramparang. Iya. Pole tegai mupoleng. Iya. Jadi, iyaro pakkutanana pole tegai mupoleng harus kita jawab. Bahkan mappammula makkokkoe passadia memenni pakkutanana. Sadia-sadiani, ya, passadia jawabanna. Kemudian yang kedua, iyanaritu pole tegai, aga senna mupalao tegai. Iya, iyatu pakkutanana waramparangnge. Pole tegai mupoleng, anrengnge topa mupalao tegai. Iya, jadi ada dua pertanyaan harta yang kita miliki saat ini. Ko seri monrina Puang Allah Ta'ala sebagai bentuk pertanggungjawaban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro parellu ipassadia. Jaji, sikira-kira nasaba issenni makkeda iyaro pakkutanana waramparang makkeda pole tegai, anrangnge topa ipalao tegai. Jadi, iyanaro denre ikakella sarekkuammengngi ilolongengngi, isappai waramparangnge dengan cara yang halal. Isappai waramparangnge dengan cara halal. Kemudian yang kedua, ipalai waramparangnge, ipassui waramparangnge ri laleng napuriwe Puang Allah Ta'ala. Iya, termasuk yang kita lakukan saat ini. Iya, engka tu kapang celenganna Muslimah NU maccanne. Tempat tamani sesa koro. Waramparatta. Iya. Tapattamani sesa koro. Detto na mega taccedde tamu. Iya. Tapattamani sesa koro dan itu nantinya akan menjadi saksi bagi kita. Okko seri monrina Puang Allah Ta'ala. Iya. Mancaji wisabbi matu lao ri seri monrina Puang Allah Ta'ala atas apa yang kita keluarkan hari ini, dan tentunya sikira-kira di dalam anu napurio Puang Allah Ta'ala. Iya, ri laleng napurio Puang Allah Ta'ala karena kegiatan majelis taklim seperti ini. Iya. Kemudian, sininna tau matoa malebbiku, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang ketiga, engka to nengka siddi wettu matu ummakku yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Maladde napoji iyaro appancajinganna Puang Allah Ta'ala, natakkalupa makkeda niga pancajiwi. Iya. Memang ri lalenna agamata agama sellengnge, bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkedai aga senna pojiwi pada-padammu ripancaji, pada-pada toha batemu poji alemu. Iya, tapi jangan sampai nasaba pappojitta lao ri pancajinna Puang Allah Ta'ala itu mengalahkan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, mengalahkan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, termasuk kepada pasangan kita, termasuk kepada hewan peliharaan kita, termasuk kepada bunga-bunga peliharaan kita. Jangan sampai itu mengalahkan semua kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa memang tu makko itu biasa, irita tu bapak-bapak nokko mulai ko mappiara manuk gagak itu biasa, tulia mani bawang nasapu-sapu. Iya, tulia mani ro bawang nakudu-kudu. Maderrini nallupai sempajang lima wattu, maderrini. Iya. Idi makkunrai itu biasa nasaba pappojitta lao ri bunga-bunga misalna. Oh, nappai ele biasa lelleni lao ri bolana, di bolae. Millau bunga-bunga. Alhamdulillah, alhamdulillah mau pak tokong kaya langi. Jangan sampai, wedding sa ipoji mappakkuero, appancajinganna Puang Allah Ta'ala, tapi jangan sampai melebihi daripada kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Bahkan itu sesungguhnya menjadi sarana bagi kita, menjadi media bagi kita untuk mengetahui kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko engka tu agaga makanja irita, iya, ko engka agaga makanja irita, kita takjub. Iya, termasuk bunga-bunga cantik misalnya, yarega tau garetta, tau cantik, itu biasa saja menjadikan kita takjub. Itu salah satu ya ko ipalari lokko makkeda, oh, itu merupakan tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan keindahan, yang telah menciptakan kecantikan seperti itu. Iya, itu lebih makessing pako makkuiro. Itu sininna tau matoa malebbiku sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan, apa namanya, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang ketiga, naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita, kecintaan kita kepada makhluk itu mengalahkan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ya, yang keempat, makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbunal qusur wa yansaunal kubur." Pappojinna lao ri bola cinampe'na natakkalupa lao ri bola kiburu'na. Iya. Mega tau makkokkoe, Nasaba eganna duina, eganna waramparanna, bola cantik de napaja itambai cantikna, bola laong de napaja itambai laonna, bola kanja de napaja itambai kanja'na, bola kessi de napaja itambai kessinna. Dua ana'na, yarega tellu ana'na pura maneng mallakkai, pura mabbaine, isalai matoi. Monroi sippa dua ko bola laongnge, monroi sippa dua ko bola cantik e, pada-pada meni tau manangnge. Tetapi terlepas dari itu, itu adalah hak kita semua. Ya, ko engka waramparatta, meloki pakanjaki bolata, meloki pakessingi bolata, nasaba tapuji bolata, meloki paluppui bolata. Itu hak kita semua, ya, ko engka waramparatta. Tapi satu catatan, jangan sampai yallupai makkeda engka bolata matti mancaji bola kibburu'ta, parellu tu ipakessingi, parellu ipadecengi, parellu ipalolongi. Engka bola kibburu'ta. Iyanatu bola kibburu'e sininna tama-tama lebbiku, menjadi akhir di kehidupan dunia ini dan menjadi awal di kehidupan akhirat. Paccappurenna anrotta ri lalenna iye linoe, iyanatu bola kibburu'ta. Tapi pammulanna dalam tahap kita ke wanua akhirat, itulah awal bola kibburu'ta. Jadi magai, iyatoro parellu ipikkiriki, parellu ipakanjaki, parellu ipalolongi bola kibburu'e. Bola kibburu'e. Pekkoi carana ipalongi, pekkoi carana ipakanjaki, pekkoi carana icaha-cahayai bola kibburu'ta matti de'gaga laleng saliwenna, ipigau iya manenna parentana Puang Allah Ta'ala, makkotoparo ininiri iya manenna appesangkangnge Puang Allah Ta'ala, atau dengan kata lain, takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi iyaro bola kibburu'ta matti mancajiwi bola masagena, masagena yonroi, manyameng-nyameng, macekke-cekke. Takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sininna tau-tau malebbiku maneng rangnge silessu sellekku engkae hadir yang terakhir. Makkedai ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama, yang kelima, iyaro matti engka to ummakku yuhibbuna sunub wa yansauna taubah. Napoji ladde pigau dosa nallupai millau tobae. Iya. Napoji ladde pigau dosa, natakkalupa millau tobae karena keasikannya mappigau dosa. Nallupai millau tobae. Iya. Meskipun itu dosa kecil. Iya. Iyanaro naseng, de naiyaseng dosa biccu, tassiddi dosa iyako marepa ipigau. Artinya apa? Dosa kecil saja itu bisa berubah menjadi dosa besar kalau kita selalu melakukannya. De naitobakeng. Iya. Dosa biccu itu bisa menjadi dosa besar ketika kita beransur-ansur secara terus-menerus melakukan dosa tersebut. Makanya sininna tau-tau malebbiku maneng rangnge sellekku engkae hadir, iyatu biasa idi, megai rita tu, iyako meloi tauwe biasa mappigau dosa, mega tu biaya napassu. Iye, mega tu, mega pa biasa biaya tauwe napassu, untuk ujung-ujungnya adalah dosa. Iyako deceng tu biasa ipigau, maderri de nasiaga biaya ipassu. Iye, tetapi mage de nasiaga tau melo pigaui. Iye, de nasiaga tau melo pigaui. Iyako deceng biasa melo ipigau, maderri ceddemi biaya atau de nasiaga biaya, tapi makanya itu sininna tau-tau malebbiku perlu kita renungkan ini sejauh mana kita hidup di dunia ini, engka Puang Allah Ta'ala pinrangi umuru, sejauh mana kita telah melakukan dosa, aja tallupai millau tobae lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya, aja tallupai millau tobae. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khata, wa khairu khata'ina tawwabun." Tungka-tungka ana appona Adam, engka itu onronna atassalangnge. Onronna memang mi atassalangnge. Kita dalam onronna atassalangnge. Tetapi, wa khairu khata'ina tawwabu, sikessi-kessinna tau engkae tassala, iyanaritu engkai millau toba. Iyaro wettunna malam tahun baru sininna tama-tama labbiku, mega wita status-status ko Facebook e, ingin, aga sana statusna, mau jadi lebih baik. Ya, mudah-mudahan tahun 2023 jadi baik lagi. Lebih baik lagi. Ya. Mudah-mudahan selamat tinggal tahun 2022, selamat datang tahun 2023, mudah-mudahan jadi baik lagi. Jadi, itu sininna tama-tama labbiku, makkedai warekkadanna tau accata, iyatu naseng parillau dongengnge, harus diusahakan. Parillau dongengnge harus diusahakan. Iyaro naseng usahae harus didoakan. Jadi, marillau dongi lao ri Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan, iyaro atuo-tuongetta seiring berjalannya waktu itu bisa berubah menjadi lebih baik. Tentunya tidak terlepas daripada usaha kita untuk menuju ke situ. Makkotoparo paimeng setiap dari usaha-usaha kita untuk menuju ke jalan yang lebih baik, itu harus kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennapodo kita terus istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya betul-betul doa kita di malam tahun baru itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai dari kehidupan kita, apa namanya, kehidupan sosial kita, kehidupan ekonomi kita itu menjadi lebih baik. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Iyaro denre'ro pasenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai pandangan masa depan. Sikira-kira denre upadangi makkada parellu kita hindari, sangat perlu kita niniri, parellu kita hindari. Tennapodo tania iye zamatta natuju iye pandanganna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya, kita perbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kejarlah duniamu, seakan-akan engkau akan hidup selamanya. Kejarlah akhiratmu seakan-akan engkau mati besok." Iyako iye ipake sininna tau-tau malebbiku, insya Allah yulle patujui linota, yulle to patujui akhirata. Iya. Iyako engka aga-aga depa nairai essoewe, iyako itu berkaitan dengan urusan dunia kita, depa nairai essoewe, itu makkadang ko pabaja. Iya, baja pasi, sangadi pasi. Iya. Begitupun dengan urusan akhirat kita, iyako iyalai prinsip makkedai ulellungngi urusan akhiratku, pada-pada toha narekko meloka mate baja, sikira-kira itu tidak memberikan kita kesempatan untuk lalai. Iya, tidak memberikan kita kesempatan untuk lalai. Iya, makanya, kehidupan dunia dan akhirat, weddingngi tuju dua, yakku iyaro denre prinsip e yala. Iya. Kemudian, yang terakhir, sininna tau-tau malebbiku, aja tappettu marillau doang lao ri Puang Allah Ta'ala, makkedai parillau doangenna, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Bisa mo bettuanna ro? "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban." Jadi, iyatu parillau doangengnge, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ilauwi lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, werengnga decenna lino, makkotoparo Puang decenna ahera." Iya. Iyaro. Ilodori Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi napancajiki tau madeceng, nawerekki deceng ri lino, makkotoparo nawerettokki deceng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. E Puang, tapabelaika pole ri paccallanna api ranakae. Iya, luar biasa. Iya, kalau ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setiap kita selesai sholat, baik salat sendirian atau salat berjamaah di masjid, sekira-kira aja takkadde pole ri atudangetta sebelum kita berdoa ini. Iya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kita meminta kepada Allah kebaikan dunia, begitupun dengan kebaikan akhirat. Kemudian meminta kepada Allah supaya dijauhkan dari siksaan api neraka. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge sila sesellekku engkae hadir. Sikira-kira iyanaro kapang wala ada siparingerrangeng lao ri pada idi maneng, tennapodoi engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng, makkotoparo lao ri alena tau mabbicarae. Narekko engka ada-adakku tappasala, taddampengi marajaka, nasaba de'gaga wakkattai saliwenna deceng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.